Netum ke pini hedi, netum hem adung oso aphan an pacho tang ho. Annaprasana, kusai ready-et lo. Ate pang-e lok lo ya. I makeup artist. Non nedampo pulo. Choi ke lake arlo thap thap lo. Ba, choi color pen a, plastic a color. Langme-et ti so choi ha. Cute pi. Pen ta dolo aphi. Cutie, cutie. Ke hala puke cream pen powder ta lo dunlo. Ta lo ma, da, damang da. Chalo. Da, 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 da. Da, da, kesunpo lang si. Papa pen da, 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 da. Da, da. Hala ke clip lo ke. Okay. Bindia hedi. Hek nangne lo lake, kedun nangpo, kedam nangpo. Join ta ho. La na makeup artist dam-et lo. Ba, chelonpiklo. Chiki chiki da. Da, da, da. Ijalo, ijalo, ijalo. Sudak po ate. Da. Hello everyone, kardom khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malin Vlogs. Netum neke non, netum hem adung het, Annaprasana along kedunpo. Api ba, api ta ponpi-et lo. Apo pen alang ready lo, adung het mati di. Non arni kangsam senang ke ha, kecho la aluhi pacho ke arni kangsam ta ha. Alangtum hala niyom hai abang ke, amo, nerlo klem-et le, nerlo ta nanghanglo, Krisha aphan vanoi palang nang puma. Along kaprek adim dam rong amat. Pini long adelo. Tali non kepon dampo. Da. Kopi ha? Nangli chinghep oi nati. Chinghep oi po, aya po po. Chingnek lang ta da, da. Songali. Kachiphu ka, kachiphu ka nihang piklo, ting olo. Chalo. Chalo, pini hedi, nemir asap dak chevan eli lo yo. Dak lahai amir dak che. Thene nang phone theklongle. Hala pilo, tantili arong aphrang ke pipo hedi. Dak si chevan la. Dak nang chevan la bola. Hai amir ke penap lake vo atum si nangphalang lo pilapo. Nangdong pilapo. Labang ke red color lo, labang ke pink color lo, single single hede anta double petal kali. Like ke ITI nini si nanglodunlo ho. Lata ITI nini si nanglodunlo. Labang ke, labang ke dak yo. Niti si nanglodun hedi, Timung hem niti, netum hem adung het le he. La red color abang nini la nangpidun. Ne hem asor ong piso he. Lalo. Apu ta ingram sulang, chila so adim na chi bonai na na chi sepha na la. Pini dak bonai lo, penap lake vung phalang pilap. Talang ro ne sandal cholai lo ha. Nang so bing pejang ang nang phuke. Da, da, da. Netum hem pen helo elo latum hem ke hedi, latum hem ke aber netum ke athak mati. Mane netum abang ke non nangle-et pen a-oso aphan netum kevanpi achoi, a-gift hai kepilo, a-oso abang ke hedi kangting mati, arje ta nangtheklong pameme ma hedi nanglang relo komat ma pulo, pini ke nangtheklongver nangchini he. Ne dak ladak hedi netum video ke-en he, camera, flashlight pipedetlo, flashlight pilo pulote a-oso aphan la amek along siru pu mati di, anke a-oso chechak selet pu mati amek la light charplak lote he, laso apotsi flashlight abang pipedetlo. Non abang ke netum aphan an chocheng ko la, pilo hem arlo nangpangni hedi, ladak nangpangni lang, pilo, an kaprek atum chobom lang ma netum aphan, ladak le non ko ingni tha pu ma hedi, netum ta dak ingnilo, ne sopi abang ke lapu abai pen kejui loklo, lapen ke chetheklongver jui rapetver titi mati di. Amatsi lapen kejuilo, lapen balloon ta do-o mati, balloon do-o pusi isi enhoi, isi enhoi. Hala akethe atum, adada atum, ai-ik atum kejui asonsi labang ta kejuidunpo pulo. Latum banghini ta hedi, la abai ke inghonpiklo. Alangphansi balloon ta vanpi otpilo di, latum ke chetheklongver jui rapet titi pusi di. pilo, chinghon-olo. Isomar nohok le dam ta juidun thek, chelangdun theklo pulote ili apai apo tame kechelangdun ining arong ining ingsam titi di. Nangthengpi ponpe, nangchekpi ponpe pulote isomar aphan nanghonpi pon-o pulote ili ta ining arong ining ingsam mati. Non abangke netum aphan ta an nangpacholo, lapu abangke bang ala anut kaprek alohi atum lahe. Netum abangke lapu chobomlo, han chome-o a mane ketun hedi, pachome thek-o lapu abang netum abangke an kecholoklo, ne sopi abang halapu he, hem arlo mo pen balloon al pen kejuiloklo, haladak inut, hala ladak hem amunpi akibi abangsi ne sopi aphan abangke pilo kelang kejui ponlo, hala abangke inghon pon-olo la nangtum an chonoi ne nangsomar nangsopi aphan nanglangpipo pu lapu ke anke anut kaprek osomar atum ta do-o ma ne sopi abang nephan ta nangchiri-redetlo, ne asonte nephan nangchiri-o titi mati di, laso ahut ke current ta kadisturb kagorom kephang-ok mati. Sitame ne sopi ta juidun-o, aning arongdun-olo, la osomar hijan do-o, balloon do-o ma hedi nephan nangchiri-re pen abangke an kecho ta mane cholong pamelo, ladak lang thayo hedi, an lang ta kejuidun thekso le an kekarongso le apo abang video che-enamlo an cho-et aja-et pa he. Abangke, non abangke lahenlo kong-er ke, pini laphansi Annaprashanna lahe, ne sopi abangke kejuidunlok, kelangdunloklo, ining ingsampik, ining arong-olo. Labangke anerlo alangphan la Annaprashanna an kephen aprogram hedi, laphan kopilo lahai aron do mati kepa-ot, kopi ahormu si kehum cheng ma lahai niyom keklem holo anerlo abang netum abangke dun un-edetlo, netum abang along kaprek damjui ma hedi, laso ahut abangke dunlongdet netum aphan ta nanghanglo ne sopi aphan ta mane ladak anerlo vannoi aning parong nang osomar hijan pa hedi nanghanglo mane bangsi chetongdun un-edetlo laso video clips abangke hedi, la ahem atum si nephan nangkesendlo nangkepilo ke ne abang ta ladak video along paklangpi ponlo. First ke-ot cheng ke la ta hedi, book si ke-ot, kitap si ke-ot, nolom osomar atum ke keporhi anat aning hangpikpik ibon la kethekdunlong an ta hedi, kitap, bohi, kolom lason si ke-ot angse ladak akong-er ta pilo kitap si ke-ot latum ta. Laso amunpi abangsi hedi non la selfie video keche-en abangsi nephan laso video nangkesendlo, latum hem si labangke adak bam amunpi lahe. Ke non latum kong-er an ephin atum abangke aklenglo. Ke hala ne sopi kebai abangke akibi si amunpilo, lapu ke a-ong non an hai ok hai kephinpo. Kai theklongle mati di, a-oso bai kachiruloklo. Kum arji kaprek kaprek ma kachiru. Osomar atum hedi lason hem along program dolo pute aduk do thek-o jinso meme titi mane hodai comfort zone ason kalidetlo mati di latum mane amonit do-opo aning siksakpo. Kedo kethak aning hanti avedet titipo lason chiru-o titi. Laso kong-er ta non ta hedi theklongle pen lang mati a-ong aphan ta la an kephin ta hedi. Seta kachiruloklo lapu kagorom pen monit ke-ong pen he. Aniyom ke muthe klem nangkoklo, latum abang ta pilo 7 months ahut si kephin kepachobom. Akong-er ta he, kere so kali apai along chedamjui aphi kechirure pen kechodun thekso kali a-ong kopima kephin si kechodun hala a-ong karbak hor abangke arji kapreklo mati di kaphere ta dolo. Lasonlo bon kachiru kachiru non abangke apai along chedamjui ma hedi kechodun thekso kali langtha jo langtha kejun thekso kali akong-er.